Molweni ninjani? Story time. Sondela. Bafazi. Niphi? It's 2020. Ala xesha le-COVID. Imali ayikho. Ayikho imali. Kuyasokolwa, kuhlalwa ezindlini, akwenzeki next. Niyakhumbula mos. Hayi mfazi, dilithwasa litsha. Phofu nithi mandike ukuthi bafazi because ukhona abantu ababhuda bamena apha. Hayi ke bantasi. Angithi ndilithwasa ndimkraca. Mkhwethe. Alright. Hayi ke singabakhwetha ke sinalento yoba sifuna ukunyanga. Sifuna ukuba ngamagqirha powerful. Sifuna ukuthinthini. Uyandiva? Alright. Hayi ke ukusisi wami apha ke sithi ngosisi kabantu esifike bekhona ekuthwaseni. Kusisi wami ke omdala kum. But akekho mdala, it's just that ufike kwinyanga ephelileyo manje afika kule nyanga apha ekhaya. Alright. Sihambe ke ngenye imini sibhekene enhlombeni. Utata kayanga enhlombeni kena. Utata wami very nice person. Nice ukufa. Alikho igqirha linolikhetha emhlabeni ngaphandle kotata. Tata amenzalayo wade watshintshwa ngutata longizalayo. Alright, siyeke ke tata. Hayi ke akayanga utata. Athi hayi bantu bam inhlombe naphi na like andikhethi ngoba kuthiwa abantu bazokha inhlombe kabani bangayi inhlombe kabani. Alright. Siye ke nyani apha sifike apha ke sifike kuthwasa kumkhwetha kutsirha. Hayi ke babhemu futhi ke bayabonakala ba hayi mntaka baba imali ikho imali. Achonyelwana ke ukuba omnye unamathwasa amangaphi omnye unomtontone ezingaphi omnye sewakhile omnye se10 ngale mali. Yandiva? Alright. Ndimncinci andimqala napho 2020 ndimncinci ingqondo amayicinga ohlobo seyicanga ngayo ngoku. Yandiva? Hayi sibaseleke ke nale yasendlini. Sithi alright. Nenza kanjani? Because girls yanibona senibancinci anoba kanti like senifika kwesi standard senikuze nenze njani? Yaqapha emakhaya ke sisuka akho mali. So sinale kuba sifuna uncedisa emakhaya. Akho mali yokuba siphume sibe ngamatsirha izanyonyo eze right like isanyonyo niyasiqonda isanyonyo. Hayi ke so asixelele ke lo mntana apha ba ugqibela wakhe khonta akubambise yona ube powerful. Oh understand abayaziyo. Hayi nathi sithi qomba sibuze uqala ba ingakanabo ubungozi bayo kodwa ayinabungozi. Ayinobungozi olohlobo ayinabungozi. Ndiba ngazibhica ndijonge no man mandiyithathe lento. Masiyayithatha lento. Mos inhlombe izoba yi7 days yalomzi. Hayi ke athi lo mama sithele nalo mama ke. Athi lo mama hayi ayondinangxaki xa ningekabi nemali ngoku singayithatha lento. Ningayenza lento ifunekileyo nizawubuye xa nibuya xa imali ingena xa kungena abaguli xa kungena yonke into nizothatha imali nize nemali yami. Ayiyo nemali eninzi 5 tabaqale qoma. Alright. Kuye 3 days silapha mos. Siya kwi7 days lilonke. Athi lo mama akho kude lapha emampondweni. Athi lo mama hayi singahambani sisuka apha enhlombeni siyeke phakathi sihambeni. Hayi basiyeke sophinde sibuye lapha enhlombeni singahambani siyoqhawulisa lo mba wethu. Then ke ngoku sizabuya siphinde sibuye lapha enhlombeni. Yandiva? Hayi bafazi ingabi nangxaki lonto leyo. Ngakho ku-indethu enhloko kulotshora ngapha. Sesindawufanayo ke le. Bendindawufanayo babhemu kodwa kuzulunga. Isifuba sami mina ibe haphapu mna betnayo. Okay, hayi ke siye nyani. Asifika apha. Sifika kuqala endumbeni, asikangeni. Sifika indumba lo mama zintathu. Sifika izigodlo zintathu. Kukho isigodlo apha kungena amathwasa kungena naye ke ngoba sisakhe mzi. Kukho isigodlo sakhe yedwa. Kukho isigodlo lapho kungena abantu aba specific uba bangena pha. Yabo amandwendwe angenele pha aze kulanda. Ngoba amandwendwe sithi amandwendwe mntasekana.
incinci into le ndlu yakhe uyagoba xa ungena. Uyagoba xa ungena kule ndlu. Hey, ndithi uzundithwale bawo ndisangena. Hayi ke ithi ke imiyalelo yokuqala uba Mntanethongo, igama lam ke ndingumntanethongo. Like igama lam ndingumntanethongo endaliphiwa abantu basekhaya ndingumntanethongo. Ewe ndingumntanethongo but negama ndingumntanethongo. Ndingumntanethongo nobavumile. Iyasibiza ke. Mntanethongo nobavumile. Xa ungene apha kule ndlu uyazi ba ungenile. Ndimbuze ba uthatha ukuthini xa kuthiwa ngenile yinto endizayibona apha phakathi. Yinto endifuna ukuba ndingathi hayi. Ngoba sithe xa siyithetha le nto ayabi into zeenyoka neentoni. Hayi into nje wethu ndikwabiza gama kodwa like into nje wethu. Yayibona into nje ayinamngozi ayizonyoka yabona kodwa yabo alright. Hayi ndiluqaqonda hayi ngondiyalaqaza lapha andiyidingo lohlobo nje lemali kodwa ndiyayidinga but kodwa ndiyidinga lohlobo ande kuthiwe ngenile ndibuze kuqala xa uthi ngenile zintoni ke ngoku into ezizokwenzeka xa ndiphumile. Athi hayi andiyazi kushiyana uqina kwamagazi babantu kushiyana uba abantu bakwenu banawe kangakanani na ungaphuma uphila ungaphuma uphila kodwa ungenangqondo. Andiyawusesilapha andikwazi uthi hayi. Yava asethethile neento zakhe wathi kuzongena asikwazi uthi hayi sesilapha. Ndabe ndiqoma ndicinga uthi hayi kodwa noko lo sesingenile kulaa ndlu yoqala sawuthetha uba kuzokwenzeka into ethile asikwazi phinde siyojika sithi ayenzekanga ayizikwenzeka. Hayi singene rhubuluze. Oh bafazi okokuqala apha kule ndlu akho light akho nto ikhandlela alikho ndibona uba kukho ntoni kule ndlu ngoba kumnyama. Hayi sithe xa singena ndaqaba ndizuqala waqala bavumeni ndangena nam kwavalwa icangwana elincinci ingathi zezindlu zakudala eziya ingathi zendlu zakudala ndiyazi izindlu ezinjani so ke ndinikhangelele ipicture ya kuvalwe oqala into endayivayo apha endlini ngathi kwiinyosi. Apha endlini ngathi kwiinyosi and ke kuyameka xa ungaphakathi kuyameka xa ungaphakathi. Ndimini naye umini and kuthi asibambana apha endlini kuthi asibambana umbamba omnye umntu. Yeyi ndive ngayo sesithi hayi ayikafiki kumngene umchamo okufutshane ngoku ndiyamfihlela akhuza ngayo into atakataka ngayo ikhona into embambayo ndisamile yandiva kwabhuta ngozinto engathi yabanda apha ezinyaweni yenyuka ndafriza yenyuka sesikhala ke ngoku babhemi sesikhala endlini komela hayi komela kucwaka ewazi ngoku siye sibaleka apha endlini kukho into cabe ezixhonyiwe ezithi kungxolazana qha ndiyabona nalapha ngaphandle asiviwa uhlobo asiviwa indlela okungxolwa ngayo apha endlini and iyandibandisa le nto endibanisayo andiyazi noba yinyoka le ndinyukayo noba yintoni but ayikho nkulu okwenyoka obuvuba hayi ndinyukwa yinyoka ngoku ayikho nkulu olo hlobo ayikho nkulu obahlobo bafazi ndivile mos le nto ingathi zinyosi kwa ingena hayi ndive ke ukuba ikhona into ezapha ngasempondweni and ndiyaziva zinyosi noba ndiziva uba zinyosi andiziboni because kumnyama endlini kodwa ndiyayiva le nto uba zinyosi lo andimangukhalela because andimboni asimboni ndiyabuzwa kwenzeka ntoni akayazi nale nto imbambayo uyandiva ndiva ikhona le nto izapha ngasezimpondweni iyatsweba ndiva hayi uba izenyosi ezihayi ndiyakhala ndiyekanga okobe ndikhala ndadayiva emnyango owapha umnyango ndadayiva emnyango owapha akakabhatalanga my friend I'd like and sorry kwifamily yakhe anditsho ngoluhlobo olubi kodwa like akakabhatalanga my friend akakabhatlishe maphuma kade kulaa ndlu saphuma sayibona igate sayibona igate amampondombane nanamhlanje ndiwahlompile into engasemampondweni nje ezothetha ngeyeza ndihlompile hlompe ukufa apha ekhaya yaziwa loo nto leyo ngoba ukanqaba ndiyazi baziyithetha akayaziwa and asoze yaziwa ndathi uphuma kwam xa ndijonga impundu zibole zinjani
siyachumisa zinto endingazazi. Iy'ngane zakwethu-ke lana uNiphile uyachaza ukuthi-ke babengenamali-ke base bayalelana-ke nosisi babo-ke ukuthi-ke kwenziwa kanjani ukuze bathole imali-ke. Mina-ke nawe ngane zakwethu-ke bengathanda sihlangane laphayana kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button siphinde sihlangane nakwi-video elandelayo. Danko.